Wel, mae gennym ni'r Parchedig Denzil John gyda ni y bore yma. Oes gennych chi hoff adnod yn gyntaf? Gael fynd eich cwestiwn yna i ddechrau. Wel, mae sawl un yn gweud mae adnod o bob adnod yw llyfr Efengyl Ioan, pennod 3, adnod 16. Felly carodd Duw y byd, fel yr hoddodd y fe einig anedig fab yna cholle'r pwy bynnag a gredo, ond caffel ohono fywyd tragwyddol. Yr Efengyl oedd i fewn i'r Efengyl, ac yma'n crynhoad o'r oll sydd eisiau ddweud. Wel, mae'n anodd cyroni ar hynny, a diolch i chi am yr ateb yna. Oes gennych chi hoff emyn? Wel, mae cymryd o mynau gallen ni fod yn ei dweud, ac falle mae Iesu nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maeth dy ras bydde'r dweud. Mae Iesu rwy'n ddigon yn un arall, mae'n siŵr. Ond dim yn baras i ddweud, ond mae'n wir i ddweud. Mae emyn Saesneg sydd yn cydio, 2 emyn Saesneg. Un sydd yn sôn am bod Christ yn fwy na the towering over the wrecks of time. With the whole realm of nature mine, bydd y llall. Ac love so amazing, so divine, demands my soul, my life, my all. Ac mae'r 2 emyn yna yn bethau sydd yn hala fi deimlo yn wyledd iawn, yn freintiedig iawn, bod fi'n gwybod beth mae'n golygu. Diolch i chi am yr ymateb arbennig yna. Ac yn olaf, ga i ofyn i chi, oes hoff gapel neu eglwys gennych chi? Wel, yr adeilad yw capel, ac felly mae'r adeiladau yn ei harddwch ac yn ei rhyfeddod yn dal sylw. Mae'n ambell i gapel wedi ni sydd yn ei symlrwydd yn rhywbeth hardd iawn. Tra o ran eglwysi, wel mae eglwysi yn newid yn diwn nhw, cynulleidfaoedd y bobl, mae'r mynd ar dod fel llanw a thrai. Ond o aros gyda'r gair capel, mae rhaid i fi fynd nôl ar gapel Blaenconin, sydd y capel lle o'n i'n blentyn, lle ges i'n medyddio, lle bregethes i'r bregeth gyntaf, ac yn y man lle oedd yn had yn ddiagon. Ac yma Blaenconin yn sefyll rhwng pentrefi Llandissilio a Llynderwen, ar y ffin rhwng yr hen Sir Benfro a Sir Gyfyrddin. Mae'n adeilad sydd yn gymharol fodern, unrhyw gas ei adeiladu yn 1935, lle mae eitha diweddar o gymharu da lot o gapeli. Dwi ddim yn gapel enfawr yn yr ystyr eistedd rhyw 250-300 o bobl. Mae'n organ digon sweet yna, ac mae'r llawr yn rhyw led bwyso am ymlaen. Ti'n cerdded lawr fel a'i cynllun oedd hwnna i peidio, gallai ddim dweud, ond mae'r adeilad yn un hardd, mae'n syml, ac mae'n rhywbeth sydd yn golygu lot i fi. Wel, diolch i chi am yr ymateb hyfryd yna, a mae'n annog rwy'n i edrych i weld ble mae o. I weld ble mae o ac i fynd yno. Diolch i chi am ateb y cwestiwn yna. Croeso. Yn y modd da chi wedi. Diolch o galon.